Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьаниб дица бицине жоги хутӀичӀо, бицине букӀараб, ракӀалда букӀарабщинабги бицана гьаниб. Аллагьас кири-гӀемер гьабеги гьанир рачӀараз киназего, Аллагьас къабул зияратги батайги. Гьанже газеталъул представитель вугелъул цо дагьаб-макъаб газеталъул хӀакъалъулъ бицина, иншаллагьу рахӀман. Цебехун, цебесеб анкьалъ букӀараб гьаб представитель ракӀарав данделъиялде бицун букӀана, такрар кколеб бугониги, цоги нухалъ бицине бокьун буго. Гьаб доставкаялъул хӀакъалъулъ, гьаб газета щвезабиялъул хӀакъалъулъ. Цо чиясул мисалалъ босун росулъ газета щвезе гьабичӀони, гьагъав чияс тӀубараб росулъго гьабулеб буго агитация, тӀокӀаб гьагъаб газетаги хвагейила, гьагъал чагӀи аферисталги ругила, гьагъал чагӀаца жив гуккизеги гукканилан абун. КъваригӀун буго гьагъал представителяз жидерго бакӀ-бакӀазе толел чагӀиги, жавабчилъи тӀаде босулел, Аллагьасда хӀинкъулел, иманги яхӀги бугел чагӀи тезе. Живго представителасги, районалъул представителас жиндир тӀадаб жо Аллагьас цебе нижеца мисалалъе босун гьагъав чиясул хадуб халккун гьагъасул ревизия гьабизе нижер ресги гьечӀелъул, къуватги гьечӀелъул, гьагъав чияс иманалде тӀамун толеб бугелъул гьагъаб, гьагъас къваригӀун буго Аллагьас цебе ракӀбацӀцӀадго хӀалтӀи гьабизе. Мисалалъе босун, гьагъаб газета щвезе гьабунгутӀи буго 10-гӀаги чи данде тӀамицин, тӀоцебесеб иргаялда. Хадусебги гьагъаб газеталъухъ кьураб гӀарац гьагъа гӀадамаз. Гьагъадин газетаги гьагъасухъе щвечӀеб мехалъ хӀалалаб букӀинищха гьагъаб гъобехун бачӀунеб гӀарац? Гьаб бакӀалда гьоркьобе хӀарамлъи жубазе гьабулеб буго, гьагъав чияс жинцагоги босулеб харжалда гьоркьобе хӀарамлъи жубалеб буго, гьединго гӀадамалги данде тӀамулел руго. Газета гӀемераб гьабизейин гӀадамазе хӀалги гьабун, бокьичӀого тӀадкъаге. Амма бокьун гьагъаб газета хварав чиясухъе щвезе гьабизе ккела, ракӀбацӀцӀадго. Жакъа къоялъ гьабулеб дагӀваталъул ишги дагь мукъсан бугелъул, бащдалгицин росабалъ имамзаби гьечӀо гьанир. Ругел имамзабазцаги мажгиталдаги ун, рузман къоялъ цо вагӀза гьабун гурони, хӀалтӀицин гьабулеб гьечӀо. Как балареб, мисалалъе босун, ислам рагьун хадусан нилъер гьаниб 18-19 сон ун буго. Чан росу бугеб гьекъолеб жо гьукъараб? Чан росулъ бугев как баларев чи гьечӀеб росу чан бугеб, мисалалъе босун? Бащдал чагӀасагицин как баларел росаби руго. Гьекъолеб жо гьукъарабги кӀиго-лъабгоцин росу батиларо гьаб районалда. Гьабищха бугеб нилъер гьабгощинаб заманалъ биччан бугеб диналъул хӀасил? Нилъеца хӀалтӀи гьабулеб гьечӀо, хириял диналъул вацал. ХӀалтӀи гьабулеб гьечӀеб мехалъ, нилъецаго гьабулеб гьечӀеб хӀалтӀи. Газета тӀибитӀизе гьабун букӀа, цогидаб букӀа, нилъеда тӀасан жавабчилъи борхулеб жо. Гьагъа гӀадамазухъ щвезе гьабун, гьагъадинги гьабизе ккела. Мисалалъе босун, гьав газеталда жаниб камураб амру-нагью букӀа, цоги кӀвар бугеб суал букӀа, гӀалимзабацан жавабал кьун букӀа, гьагъа бакӀал камураб жо цониги букӀун гьечӀо. Мисалалъе босун, цо тӀехь бугони, цо линиялда хвараб букӀуна. Цо сираялъул букӀа, ялъуни фикъгьиялъул букӀа, гӀакъидаялъул букӀа, гьав газеталда жаниб нижецан мисалалъе босун бачунеб буго гӀага-шагарго 30 гӀадин, 30-гӀаги батӀи-батӀияб рубрика, 30 батӀияб тематика. Цо газеталда, цо номералда унаро, гьоркьоб къотӀун букӀа, кин бугонигиха, батӀи-батӀиял тематика рукӀун газеталда рорхун, рукӀун кӀвар бугел суалалги. Гьагъа буго дагӀваталъе жакъа къоялъ бищунго чара гьечӀого къваригӀараб жо. Гьагъа букӀиналдалъун гӀей гьабизе абулеб жо гуроха. Нилъеца гьабулеб гьечӀо хӀалтӀи, нилъер имамзабазги гьабулеб гьечӀо хӀалтӀи, амма гьагъадингӀагицинха, гьагъаб тӀибитӀизе гьабиялдалъунги, гьагъадингӀагицин дагӀват гьабизе къваригӀун буго. Гьагъалда гӀей гьабичӀого нилъецагоги гьабизе къваригӀун буго имамзабаз. Мисалалъе босун, цо росулъ как баларев чи вугони, гьагъав чиясухъ рокъове аха, гьагъасда хабар бице хӀеренго, как базе кколелъи бичӀчӀизе гьабе гьагъасда, рузманалъул бице гьагъав чиясда. Гьагъадинго вагьаби ругони росулъ тӀиритӀун, гьагъал чагӀи халкъал цере ахӀизеги ахӀун, гьагъазгун бахӀсги гьабун, халкъал цере къватӀирги чӀвазе гьаре гьагъал чагӀи. ТӀокӀаб гьаб бакӀалда бетӀер къватӀиб баккугеян лъазеги гьабе гьагъазда, гьаб нилъеда бажарулелъулха гьаб жо. Мисалалъе босун, тӀоцебе районалъ имамалъ тӀадеги босун, щибаб моцӀалъ ахӀулел ругони киналго имамзабиги, гьагъазунго гьабулеб бугин данделъиги, гьагъазда малъулеги бугони хутӀараб моцӀалъ, хадусеб моцӀалъ хӀалтӀулеб къагӀида, гьагъазас отчетги босулеб бугони, гьагъазда тӀад къалиги бугони, жакъа гьаб моцӀалъ мисалалъе босун дуца гьекъолеб жо тӀагӀин гьабе, хадусеб моцӀалъ дуца как баларев чи росулъ тогейин абун, гьагъадин хӀалтӀи гьабичӀо нилъеца гъоб, кинха гъоб исламиялъун лъугьуна жамагӀат. Нилъеца щибниги хӀалтӀи гьабулечӀо. Аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужецайила амру лъикӀалдалъун, Аллагьас лъикӀабилан бихьизабураб жоялдалъун амру гьабичӀого теларилаха, гьединго тогейилаха, гьединго Аллагьас гьукъараб жоялдаса нагью, гьагъал гӀадамал нахъе чӀвачӀогоги тогейила. Гьагъадин течӀонейила Аллагьас нужеде тӀаде тӀамизе ругила квешал, нужер бищунго квешал чагӀи нужеде тӀаде тӀамизе ругила. Жал нужер гьитӀинасдаги гурхӀуларел, нужер кӀудиясул хӀурматги гьабуларел. Гьединго аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеда бачӀине бугилаха заман, нужер руччабиги къосараб, нужер гӀолохъабиги пасалъараб. Гьанже гьеб мехалъ асхӀабзабаз абулеб буго, кинилаха букӀине гьагъадин заман нужеда тӀаде щвараб мехалъин, аварагас абураб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединаб заман тӀаде бачӀинейищилаха бугин абун. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, ва ашадду мингьу саякунуин абун. Гьагъалдасаги цо дагьабги квешаб, жеги квешаб букӀине бугин абун. Гьеб мехалъ асхӀабзабаз абулеб буго, разияллагьу гӀангьум, гьелдасаги квешаб щибилаха, я Бичасул аварагин абун. Гьагъа мехалъ аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъа бугила гьагъалдасаги квешаб, Аллагьас нужехъе рещтӀараб шаргӀ, битӀараб жо гӀадамазда магӀруф, лъикӀаб, Аллагьас бихьизабураб, гьабеян абураб жо, гьабеян абун нужеца гӀадамазда амруги гьабулареб, нужеца Аллагьас гьукъараб жо гьукъизе гьукъулареб гьагъаб заман бугила гьагъалдасаги квешаб. Гьагъал руччабиги къосун, лъималги пасалъун, гӀолохъаби пасалъун ругеб заманалдасагин, гьагъаб питнаялдасаги квешаблъун бихьинабулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амру-нагью нилъеца те. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъабги букӀинейищила бугин асхӀабзабаз абураб мехалъ, гьагъалдасаги квешаб букӀине бугилин абун. Гьагъалдасаги квешабги щиб букӀине бугин, разияллагьу гӀангьум, асхӀабзабаз гьикъараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, бачӀине бугила заман, лъикӀаб жо, Аллагьас лъикӀаблъун бихьизе гьабураб жо, квешаблъун бихьулеб халкъалда, квешаб жо лъикӀаблъун бихьизе гьабулеб. Гьагъадинаб заман тӀаде бачӀинелде, хириял диналъул вацал, нилъеда къваригӀун буго, щивав чияс амру, лъикӀалдалъун амру гьабизе, квешалдаса нахъе чӀвазе. Мисалалъ босун, цохӀо диниял чагӀазда къокълъулеб жо букӀунаро гьагъаб дин. Диниял-лъун гьагъал лъугьин, гьагъал хасарун гьагъазухъе Аллагьас батӀияб дин битӀиялдалъун гуро гьагъаб. Щивав чиясда, щивав бусурман чиясда тӀадаблъун гьабун буго БетӀергьанас гӀелму тӀалаб гьабизеги, Аллагьасе гӀибадат гьабизеги. Кинавниги чиги ващад гьавун вижун вуго, щивав чияс тӀад бащадаб жавабчилъиги лъун буго БетӀергьанас. Гьагъал чагӀаца, мисалалъ босун, динияб линия, динияб рахъ бищун батанани, гьал цогидазда тӀаса кколин абураб жо гурелъулха гьаб. Диниял чагӀаца гьабизе кколеб, гьагъаб ниж светил чагӀи руго, нуж диниял чагӀи ругин абун кин букӀине гъоб, щивав чияс Аллагьас тӀадаблъун бихьизабураб мехалъ. Гьагъал диниял чагӀаца къваригӀун буго гӀадамазда малъизе, гьагъани рачӀунарел чагӀазда кантӀизе гьаризе. Гьагъал рачӀичӀел чагӀазеги къваригӀун буго жиндир заманалъ кантӀизе кантӀун, лъималаздаса байбихьун тарбия кьезе. Щивав чиясда тӀадабги буго амру-нагью гьабизе. Буго фарзул гӀайн, фарзул кифаятги. Фарзул гӀайн буго щивав чияс жиндир лъималазда, росас чӀужуялда, эбелалъ инсуца лъималазда малъизе тӀадаб буго гьагъаб. Гьагъаб гьитӀинаб къоялъ нахъе нилъеца лъималазда малъулеги гьечӀони, инсуца лъималазда малъулей гьечӀони, росас чӀужуялдаги малъулей гьечӀони, гьеб мехалъ гьаб чороклъи гьаниб нилъеда гьоркьоб тӀибитӀичӀого букӀунищ? Жакъа къоялъ хӀакъикъаталдаги гьагъаб аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, бищунго квешаб къагӀида тӀаде бачӀунеб буго нилъеда. Нилъеда лъикӀаб жо квешаблъун бихьизе байбихьулеб буго, квешаб лъикӀаблъун бихьизе байбихьулеб буго. Гъоб хас МухӀаммад ХӀажияс абураб гӀадин, гъоба ругел ясазулги васазулги хьвади бицараб мехалъ, эбел-инсуе бокьулеб гьечӀила. Гьагъадинаб лъикӀаб жо квешаблъун, квешаб лъикӀаблъун бихьизе байбихьун буго нилъеда. Гьединлъидал къваригӀун буго, хириял диналъул вацал, хасго муридзаби, муридзабин абураб рагӀиялдалъун гӀей гьабичӀого, къваригӀун буго дагӀват гьабизе. Газета тӀибитӀизабун букӀа гъоб, вагӀзаби гьарун рукӀа, данделъи гьабун букӀа, щивав чи росулъ диникъав чиясухъе хьвадун букӀа, дагӀват гьабизе къваригӀун буго. Аллагьас тавфикъ кьеги щивав чиясе Аллагьас малъухъ хьвадизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.